So you met 大輔さん、I think 大輔さん会いましたよね。JCFN のスタッフの方ですけども、I think we met 3, 4, 5 years. 5年前ぐらいに会ったんですよね。初めて会った時にこんな感じでした。This is how we met for the very first time. まゆみさんですか。こんにちは。When I met 大輔さん, I was so terrible. I just greeted really briefly and said hi, but I was very distracted. 最初会った時こんな感じで、今でもこれをネタにしてからかってきますけどSo, I wanted to share that with you to demonstrate what a bad example I can be. And today's topic is active listening. So, 今日のお昼のトピックはアクティブリスニングということで、積極的傾聴って日本語ではありますけど、悪い見本としてここにいました。なので、so that you don't feel bad 皆さん、もし、ね、リスニングのスキルがちょっと低いと思われても全然悪いように思わないでください。私もとても悪いエグザンプルで I don't deserve to be talking about this, to be honest. But today I will share some information and maybe you can use something for your ministries. 皆さんお手元にあるでしょうか、アウトラインが。I hope you can find the page for interpersonal skill active listening. We're going to go through this really quick. So in this coming 45 minutes, I will share information maybe in 20 minutes, and then the rest of the time we're going to watch 2 videos to observe the conversation, and there is an observation sheet in your packet, and we're going to observe the listening and attending and stuff like that. 45分間の中で最初の20分間リスニング、アクティブリスニングとかそのスキルについての情報をシェアさせていただきます。それを元にして、残りの20分間でビデオを見てオブザーベーションするっていう時間を持ちますね。First one, attending ということで Have you heard solar? I did not misspell solar. This is S-O-L-E-R. ソーラーというモデルがあるんですけれども it's like active listening skill, right? Sit squarely or mirrors the opposite person. 姿勢を正し相手に向き合う。まあだからね、さっきの大輔さんみたいにこうやって聞いてるんじゃなくてこうちゃんと見るってことですよね。そんなに難しくないですよね。オープンスタンス、オープンな姿勢で相手を受け入れる。leans forward 20 degrees だから少しちょっと前かがみになる感じですかね。Eye contact, of course, and Japanese people have difficulty to have eye contact sometimes, so if they are not looking at your eyes, it's nothing personal, maybe sometimes cultural. And actually, when Americans look at Japanese really directly, it's a little bit overwhelming. So maybe you can kind of, look a little bit different ways. 日本人がね、ちょっとすごく目を見られると緊張したりしますけれども、ベーシックなアイコンタクトというのは大切ですよね。Relaxed manner, of course. You can be like, you need to relax, but リラックスした体勢で話を聞くということです。So these are not that difficult, right? In English packet, we have rubrics. You can go to next. 日本語のパケットではちょっと内容が違うものになってるんですけれども、なるべく対応させてこう話を進めていきたいと思います。なので、直接の訳というよりはこの皆さんのパケットに合った内容で日本語で説明させていただきます。So rubrics
are great because it gives us an idea what to look for. こういうなんていうんですかね、チャートっていうのはどういうところをゴールにして、話を聞いたらいいかとか、何をオブザーブしたらいいかとかいうのが分かるので、こういうルブリックは、助けになることがありますね。で、最初のポイント、ここで見ていきたいのはアテンディングということですけど、さっきの SOLAR、SOL、Good Eye なので E、ER ということで、これが全部できているのか、4つクリアしたのか、3つか2つか1つかクリアしたのかということで少し判断することができます。This is very simple. How many SOLAR points do the speakers offers? So this is not hard. And we're not gonna look details today, but basically active listening skills has many components, and some of them, we really need to take time, but these are basic aspects. 日本語の方ではアクティブリスニングのテクニックということでチャートになってますけれども、ノンバーバルコミュニケーションとバーバルコミュニケーションがありますよね。ちょっと詳細は皆さんご自分でちょっと見てみてください。で、次のページに行くと、この何を見るかというと Empathic Responding ということですけれども、この Empathic Responding のところで日本語のパケットではチャート Sympathy、Empathy、Compassion 比べてるもの分かりますでしょうか。 In English we have a chart as well. Sympathy, empathy, compassion. There's a comparison there. But we're going to take a look at this a little bit deeply in this section. Empathic responding. Empathy っていうのは感情移入するっていう日本語がありますね。で、Sympathy は同情。また、Compassion も同情らしいです。何が違うのかというと、日本語のチャートの方ではシンパシーは分かります？すみません、分かります？相手の辛さや悲しさを理解する。エンパシーの方では立場に立って相手の気持ちや経験を理解、共感する。そして感情移入する。コンパッションでは相手の立場が分かった上で助けるために行動するというのがありますね。In English chart on the back, I think, meaning you share the sympathy, you share the feelings of another, understand the other person's pain or situation. But when you come to empathy, it says you understand the feelings of another, but do not necessarily share them. Place yourself in the other person's shoe, enter into another's feeling. You can imagine or understand how someone might feel without necessarily having those feelings yourself. I hope you can compare a little bit, but compassion, because you feel another person's pain, you take an action to help, to suffer together. There's a strong motivation to find a way to change the situation or ease the other person's pain. So these three things are slightly different. Jesus felt compassion a lot, and the scripture says that, and he took an action, right? イエス様はね、聖書の中で悲しみとかその同情の心に、打たれて行動を起こしていったシーンがたくさんありますね。So in here, I got the permission from エリコさん to share her example. Oh, not yet. Empathy. So, empathic responding is, I think this is a key stage when we listen to others. You see emerging, the second column. It says responds mostly to content. When somebody shares information, we can get the information easily, right? So, Eriko-san, thank you. The other 2 weeks ago, we were practicing for the worship, and she was doing great for saxophone practice. But when we played at the JCCA, which we had 15 people, small church plant,
she stopped completely because she got nervous. So the fact she stopped, that's something I could see and I understand. So we talked about that. So I responded, what happened? You stopped. So that was emerging. But then developing area, it says responds mostly to feeling. It's responds to feeling. So she said she got nervous and she was frustrated not to be able to keep going. So she just completely stopped. So I responded like, oh, I'm sorry you got nervous. It's overwhelming sometimes, and you want to be perfect and you get nervous, right? But I wanted to go deeper. So in the developing column, it says it responds mostly, or did I do that? I'm sorry, advancing. Responds to meaning. Meaning is, were you afraid of something? And she said, yeah, I was afraid of people. So that was the meaning behind the nervous feeling, right? And I think we talked about this several different times. One time, Daisuke-san was in the conversation. His advice was, think that everybody's pumpkin. So that was his response to that meaning. But, I do not translate anything to Japanese. I'll just keep going, I'm sorry. And then, the last section, it says response to meaning with depth of understanding. So in this stage, we talked about the fear of making mistakes and fear of being compared. So that was in the deep meaning behind the meaning and behind the feeling and behind the content. Does it make sense? Okay, so すいません、日本語でするのすっかり忘れてしまいました。エリコさんが緊張した時に、緊張したっていう事実はインフォメーションだったんですよね。イマージングのところでコンテントに対してその話をしました。でもその次にどういうふうに感じてたのって聞いたら、ちょっと人がいて怖くなっちゃったって言って恐れについて話してくれました。そしてもうちょっとその恐れが一体どこから来るのかって言ったら、人に対しての恐れ、そして失敗してはいけないっていうプレッシャー、そういうものが心の奥にあるっていうことが分かりました。でそうやってどんどん辿っていくように話を聞き、深いところに進めていくことによって発見することがたくさんあるんですよね。So anyway, did you see Erika was playing the saxophone so beautiful and she overcame the fear? So thank you so much. Erika さん頑張って弾いてくれましたね。So I'm very proud of her. Next rubric is personalized meaning. So in that conversation, we found out what was behind the action and feeling and the meaning. So as we talked about the fear of making mistake and fear of people and stuff like that, she already knew this, but this raises the awareness of his or her own influence on the situation. That's what it says here. So personally, what kind of experience made you feel that way? So we wanted to, it's nice to dig in that if you want to go deeper in the conversation. エリコさんはとてもセンシティブでいろいろなことを、自分について分かっていらっしゃるので、そんなに新しい発見っていうのはなかったかもしれないですけども、ただ緊張したっていうそれだけで会話が終わってしまったのではなく、その奥底にはいろいろな人に対する恐れや緊張感に対する、問題などを取り扱っているってことが分かったので、awareness、意識が高まっていきますよね、そういう話をしていると。そして次のところでフォーカスしたいのは Personalized problem or goal。一体その自分にとってそういう感情を克服するためにどんなゴールがあるのかっていうのを話していくこともできます。So in mentoring or counseling or like created situation, this conversation is
easier. But in a casual setting, like informal mentoring we talked about earlier, it usually takes 30 minutes to get to this point. And if you are really intentional, you can go deeper and deeper. And there are many things to consider in the process. But this is a good place to get to. だいたい普通のカンバーセーションで会話では30分ぐらいかかってここの時点まで降りてくることができます。でも、メンタリングとかね、カウンセリングとかする作られた設定の中ではそれが可能ですけども、ちょっとカジュアルな会話の中では本当に意図的にこう聞いていかないと難しいかもしれないですね。そしたら、このAmericans, English speakers, you could use these rubrics and check what's going on in the conversation in this video. And anything you observe, the observation sheet is very general. Like, what do you think? She did good, she did good, and stuff like that. And 日本人の方たちはルブリックがないので、ソーラーのところに焦点を当てて、どういうふうな良い点があったかとか、このメンターだったら自分がこのメンターだったらどうするか、それから、このメンターから学ぶことができる点は何か、それらについて考えてくださってもいいですし、その他アクティブリスニングテクニック、ちょっとパッと目を通してすぐにね分かるようなことかもしれないですけれども、これらの点について観察してくださっても大丈夫です。The first video is in English, and second video is in Japanese. So if you understand both languages, you can get to observe twice. But if you don't, that's totally okay. You can still observe, and then you can really see, how well or not well this person is doing. So let's watch first video. Hi, thank you so much.